Praise the Lord, hallelujah. Kerana lumpur ya Yesus membuteru payit kedo sim samai sim pamu nam lega apa. Dalam kengom seko arpaso wajan em pobolang kangi tamam lu bolang ka amla polik na teolo terutum kaya ngagun kedua dagi ka yid garudo sim samai sim binam lega apa. Kajung olu silo sim soktat bosulaju Matthew 25 soga ngo taka mempori mai verse 1 simpori so hikapa amdung dekapa ia dalo teong amode aga maruam bomla mak buam gerik sukapa gelanna mimum ing kesa amdung teong amode aga mak buam gerik supa amla gelannam kesa amdung aina ma radolu ngolu taka masupaga kamelo ngolu aga lemem bomla supaga ngolu gelandung ngolu mo ko supaga aga magbuam arapa magbuam rutum makarak supa amla ngolu gelandung ngolu ke Christian life si ina mangolu so kaya ma 10 kuar mimum uing ko kadung sok ke mima pil ngosi midam dung mima pil ngosi kenne ka ngolu damel mengesulaju ngolu mima mida ho pil ngoswa kadun ngolu kenna ho mimum pil ngoswa kadun mida hi lemem bom tuai idoloa bulu telem bommang dalok kenna kedarsi bulu lem ka sat telem te bulu bom to ila bulu ke lem ade lo tamin ma to ina menang ngolu orang kedara dolu ngolu mengesulaju ngolu silo lemem bom dung rutum makarak supam gelandung idola ngolu keremem ngol milla bom du petelem bom madu pa namun ngolu kapa ke extra tel sim bom la ngolu ke lemem urmoyen ngolu aro pa kendung hol dana aida tel de lem de idola ngolu dana aidam silo pato amlango dana aidam ngo dana baptism ngo lato amla idokom dam dana aidam ngo aipa isa mai mulo ngok ngo aipa dungo mai mulo be ngokelok ke motor eko dana aidam ngolu kapa ke sadu moy lemem kapa ke urmoyen amdol rutum ke ngitam ngolu ke iga namda agun ke ngolu kum nam jo nam lo du namda agun ke ya jisu ke menamam abu ke menamam kenna pa ipa lagi do dana aidamino ngolum ya jisu ke ingko ko ya jisu bemudu na dam ngolum ken moina dana aid bina ngol atu ken namang ngolum Matthew loka 7 verse 21 ho kamulo ngomaru tumaru amna gong namio da teong among lo pulamai idola seko teong abu lo duna teong abu kamuna mam ipuna damin teong amol lo puyena amdun inama abu kamuna mam ngol kapa kesakenyen ya jisu muna memngol kapa kesa kenyen dana aidam ngokeng aipa ngodu moy mulamin dana aidam ngokapa kesa aipa du moin him esor ka ngitom sim ngo adila pori la iga yede him ngo baibelam pori la iga yede dalam ko ngok dana aida du yana ina mana radolung ngolu lemem bomla taka masu paga aro pangolu agikala buam gala sadi party kom nyamang rit ko nyamran ipayam le mosulai dun ngolu le mosuindu idola ngolu kala mosunam da sila apa dun apa mat dam ngolu mengesulaju ngolu kala mosunam si apa lagi ngolu so kamelo adilo bulu arapa mimapil bulu gerik pam gitode dalo hina magbo peduna mlayo rajangam ai man kobora pito bulu taka makarik supam la gelento tabu ngakarik supa gelento idola pil ngohi mimum pil ngohi mida mimum pil ngohi bulu ke lema tela ngolu ke tela midak bong nolu ke tela ngolu mabisu ya nyong kom toy idok la bisu lai ma kapila deri kabong adol kabong ila ma ngolu nolu bisu panam kamang aro bulu adilo samaya bulu pengkade magbom karik suto adilo magbom bulu aro bulu ke nyamran party da nyamran party da bulu ilan kade angka de dalo ato de ya bon kai idola mi mapil ngohi bulu ready mana kedarsi ready ma pa bulu prepare mang ready ma to bulu gelas sulang kula rek to koidom ado kam samaya par kabong ila radolu ngolu hupang ngolu ke samaya ngolu kom airu pa ready laju adet koi laju ngolu rutum ke wacan sim porila menggala iga laju dalam ko ngolu ke tel de kaina hallelujah praise the Lord namana bulum dalo rutum bulu alang kula rut migoma melagok tuai idola nolu sok ke ko nolum ngo kangken mang nolum ngo arum podung nolum ngo ken mang namlaman kai bulu kalaga pame saya babon kai
ngulu kulila imang dadem kap to kompai bang ngulu da ke pe ina pe imain ngulu mengesulaju ngulu ke Christian life so demo ko finishing ngol adilo dalo nyamran dal ayede dalo mo ko ngulu ke live finishing dalo mo ko ngulu mane ngulu ke Christian life hi finishing lo aduna demo ko ngol ke mubom nama ilamo ko so 1 verse 1 holu bituna teong amoda lui sunam pahim blubitung ya jisubu teong amoda ikape iye aga maruam bomla magbuam gerik suka pagelan nam mimum ing kesa iye ndo ina mengol ka ya bom nam ngol ka supa rutum ma kum bom nam menya lum de ngolu teong among ina mena ngolu dam pangku pa lagi ngolu so kadung ka joka Matthew chapter 7 no ka 22 sa polimulo bo dalo bosi ami manye rutum no ka amun no polu porem potwai no ka amun no uyu uro mon paktwai no ka amun no irisinyum itwai me edokom nolom ngode lo tekang kemang sokeng no gege to kume kape ila rutum ka abu ka menam imato abu ka menam lo imato inama abu ka menam ngol mata laju abu ka menam ipadana aidam ngolo receive laju aru receive ne kom kadam ka ke sadana isim ngolo isayen no ka ngok hodu mola dekan ngolo rutum ka ngitam iganam de inamana supak samaya ya jisu arapak pa anendangku ila siro ka roso ngom adilok ka arapa ngom songi to mempobolang kam to de ngokum laina abu dan polimang ai sima Matthew 25 sim ngopoling along kai Matthew 25 singok apula aten kai rutum ka adikwa arapa anen kai supaga ya jisu adikwa anen kai ya jisu ka adikwa anen kai bum ngolu karek sulana pa ien iman ngolu lemem bomla ngolu sadile muam gala ngol taka ma sadi dresam gala lemem bomla gelendungai idola nom kangken mang kumula ngolu ka pa adit ko da dug nam pa ien ina mana ngolu ex lemem ta lem urpa lagi do de lem de urpa lagi do aru ngolu ka tel de ka lagi do de lem de lang tel de na aidam toruk sula aru de na ait ka munam de na aidam dumola ngolu ngitam mem polila rutum ka munam pa iganam de moko silo yaji subada tu na ngitam mem ngolum bitung no aya wasulangka ma bosulangka no hambal langkam la da tu na aga munam le marutum ka munam mem toya langka abu ka munam mem da moko ina mada kadam ngolu mata laju aro pa yaji suka ngolu ka teolo no ka ngok ka teolo ingko ko muludu dam ngolu ikuna pa ilajo praise the lord hallelujah ina mangolu imengalaju siro ka roso rutum ka adikwa mongekai rutum makarik suna pa ilaju ngolu taka masupa tena kristan kenami ngolu lem bom lagi landung idola ngok lem de urdun irman dam ngolu kasu laju lem bom dungai irmamel ngol kapa kesakang kenyen kapa kesakayen ngolu ka badangam te kapa mai ngolu lem urdop ngolu bom laju de lem dam ngolu urdop bom de lem dam rutum ka ngitam iganam so iga laju ngolu ya jisu ka ngitam rutum jisu adit ko ngitam iga laju dan ai dam hamesa ngol ka lo dumo laju dalam mo ko ngolu ka lema irena ni ma dalam mo ko ngolu ka Christian life si ngolu ka life finishing dalam mo ko ayena ingkon atkom ingkon atkom ngolu ingkon atkom aga ko ingko ko idokom ati ko idokom aga ko humdokom ba akum ko modokom finishing am dor kadum ina mena akumam ko mongol monam da aima finishing am ngolu mo dor kadum akum ko modong dam ko ngolu pur apa complete monam dalam ko kampo nama adun ina mangolu ka Christian life so adilo ho nyamran so ngolu entry lai de ai de dam ko ngolu ka finishing dam mongolu mo bom dun aru dam ngol taka ma pangku napa ipa lagi do ina matanda kra takam telo ya jisu ka ayang adu dagi ka sekol tator dal aropak padal asis sa dagi ka ngok kita mem support dum amen.